Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi-nni ad wen-id-sekneɣ amek i xedmeɣ les cuissettes-agi-nni s le papier cuisson. D ayen isehlen maḍi maḍi. Ha-t-ay ma ur wen-jdiden ara deg uxxam les cuissettes, ad teṭṭfem ciṭuḥ le papier cuisson, ad txedmem les cuissettes-nwen deg uxxam. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la vidéo-nneɣ. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d le papier cuisson, akka twalam ṭṭfeɣ-d la règle-agi-nni. Xedmeɣ 15 centimètres, 15 centimètres. Dagi ad ɛeddiɣ, akken i twalam, ad t-gezmeɣ. Ha-t-ay. Ad txedmemt un carré 15 sur 15. 15 centimètres sur 15. Ha-t-ay. Voilà, dagi-nni ad ṭṭfeɣ akkagi-nni la règle, ad t-id-gezmeɣ neɣ s tmqessin. Ha-t-ay, ensuite dagi-nni ad ṭṭfeɣ le carré-agi, ad t-rreɣ akkagi-nni en deux, ad t-pliɣ en deux, ad s-ɛiwdeɣ en quatre. Ha-t-ay akka i twalam, ad ṭṭfeɣ timqessin, anda akka i t-pliɣ, ad tgezmemt, ur tgezzmemt ara alamma d talemmast, ad teǧǧemt akkenni à peu près un doigt, akkenni un doigt et demi. Voilà. Dagi-nni, akken i twalam, ṭṭfeɣ-d lmul-agi-nni. Ad s-txedmemt akkagi-nni s lkas. Ad wen-id-ɛiwdeɣ, ha-t-ay ad twalim. Nniɣ-d ad teṭṭfem akkagi, ad tqisem 15 centimètres. Ensuite, ad teṭṭfemt akkagi-nni, neɣ nniɣ-d s tmqessin, s la règle neɣ akkagi-nni s tmqessin. Dagi-nni, ad ɛiwdeɣ diɣen, ad t-id-ṭṭfeɣ i lǧiha-nni nniḍen, 15 centimètres. Akken i wen-id-nniɣ, 15 centimètres sur 15 centimètres. Ha-t-ay ad tpelyem le papier-agi-nni en deux. Ɛawdeɣ-awen-id exprès bac ad twalim, ad tfehmem. Ad tɛiwdemt en quatre, ad teṭṭfemt timqessin, ad tgezmemt, ur tgezzmemt ara alamma d talemmast. Il faut qu'ad teǧǧem à peu près, semḥewt-iyi, un doigt et demi. Ha-t-an ɛawdeɣ-awen-id i wakken ad tfehmem mliḥ. Neɣ ad teṭṭfemt akkagi, ha-t-ay txedmemt directement sufella n lkas-agi-nni, ha-t-ay akka i twalam. Voilà. Ad tɛeddim ad tsersem akkagi. Ha-t-an les cuissettes tteffɣent-d, neɣ ad teṭṭfem diɣen akka 15 centimètres sur 15 centimètres, au lieu ad tgezmemt s tmeqsin, ad teṭṭfem directement akka i twalam lkas, ad s-txedmemt la forme. Ha-t-ay dagi-nni nekkini xedmeɣ-tent-id, les cuissettes-agi-nni xedmeɣ-d les muffins. Ha-t-ay ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi-nni, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara n la vidéo.